Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu kita bersyukur hari ini karena sampai saat ini Allah masih memberikan kesempatan untuk melanjutkan hidup ini, kesempatan untuk datang ke masjid ini. Dan kemudian di samping kesempatan juga berbagai kenikmatan yang Allah berikan kepada kita malam ini. Wabil khusus saya sendiri bisa bersilaturahim dengan bapak-bapak dan ibu-ibu semua. Dan kemudian kenikmatan Allah Subhanahu wa taala yang berikan kepada kita, tentu kalau kita menghitung nikmat itu tentu tidak akan terhitung. Dan kita wujudkan rasa syukur kita dengan melaksanakan apa yang menjadi kewajiban kita sebagai kaum muslimin. Bahwa kita juga sering mendengar bahwa thalabul ilmi itu faridatun ala kulli muslimin. Dan kita berharap perwujudan rasa syukur dengan thalabul ilmi ini, mudah-mudahan kita malam ini diberikan ilmu yang bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak dan Ibu sekarang saya ini baru bertemu dengan jemaah ini. Ini Pak Ketua Cabang yang langsung telepon sama saya, Pak. Minta sekali-kali bersilaturahim dengan Bapak di sini. Walaupun sebetulnya ada yang sudah kenal gitu ya. Nah, tadi juga disebut bahwa memang benar saya itu punya jabatan sebagai Ketua Bidang Garapan Haji dan Umroh PP Persis. Haji dan Umroh sekarang menghadapi masalah besar, Pak. Umroh dicoba pada bulan November yang lalu, ternyata mentok dan tidak dikeluarkan lagi visanya sampai saat ini. Karena ketika pertama kali datang ke sana 13 terpapar COVID, Pak. Akhirnya visanya tidak keluar lagi. Kita juga menunggu haji ini, Pak. Tahun 2019 belum dialihkan ke tahun 2020. 2020 juga belum tentu, Pak. Dari 2020 tidak berangkat. Nah, sekarang 2021. 2020 itu batal kemarin. Nah, alih ke 2021 sekarang. Sekitar bulan Juni Juli keberangkatannya. Ini juga belum, karena kita tergantung kepada yang punya daerahnya, yaitu Saudi Arabia. Kalau Saudi Arabia memutuskan tidak lagi, ya wayahna kudu bersabar, Pak. Kalau Bapak punya saudara yang berangkat ibadah haji tahun ini, bukan kebijakan dari PP Persis, tapi kebijakan ini keluar dari negara Saudi Arabia, bukan dari KBIH, bukan. Nah, tinggal berdoa saja, Pak lah. Ya, berdoa saja mudah-mudahan COVID ini atau Corona ini segera berlalu dari kita. Namun Ustadz mah COVID teh naon, Pak? COVID teh kosong piduiteun. COVID teh keur Ustadz mah da pengawasan belum di dia, Pak. Di dia masih berjalan, di tempat lain masih tidak. Karena juga dibatasi, di tempat-tempat lain dibatasi. Karena tetap memakai protokol kesehatan.
Namun demikian, ya tetap kita saja berdoa, jaga kondisi kita agar tetap kita fit, imun kita terus meningkat. Hanya itu, karena memang belum ditemukan obat yang pas untuk COVID ini. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan coba bahas terkait dengan masalah kejujuran. Jujur itu dikenal dengan istilah bahasa Arabnya as-sidqu, ya, yaitu kesesuaian pembicaraan dengan kenyataan yang berbicaranya. Si A ngomong A, buktina A ente. Lamun si A berbicara A, buktina A, berarti si A itu jujur. Tapi ketika si A itu berbicara A, tapi kadituna menjadi Z, oh Z Pak, oh panjang teuing Z malu beuti ngawadulna Pak tah. B we ngomong A, tapi kadituna B sudah berdusta, tidak sesuai dengan yang dibicarakannya, gitu. Bapak-bapak, mungkin Bapak masih ingat di tahun 2014 ada kampanye Pilpres pemilihan presiden. Masih emut tuh Pak? Joko Widodo dugikeun ka menjadikan jargon kampanye revolusi sedemikiankah hebatnya, sedemikian parahnya mental bangsa Indonesia nepikeun ka kudu direvolusi. Terbukti tidak revolusi mental saat ini? Naon hartina tuh? Ini persoalan, Pak, bukan enteng. Dia calon presiden, kenapa calon presiden mengatakan harus revolusi mental? Separah itukah mental bangsa Indonesia? Dan kita juga mengakui bahwa bangsa ini sedang krisis kejujuran. Dia juga sadar bahwa bangsa ini sedang krisis kejujuran. Kejujuran menjadi barang langka. Kalau ada yang orang yang jujur di lingkaran yang tidak jujur disebut orang gila, apa? Jadi mun aya nu jujur di lingkaran orang yang tidak jujur disebutna gelo, Pak. Jelema nu jujur teh ayeuna apa? Jama korupsi 100 miliar. Anu ngaran korupsi mah Pak tidak sendirian, Pak. Tidak bisa korupsi itu sendirian, Pak. Itu berantai, Pak. Tina 1 miliar teh 10 jelema. Sok bagi rata tina 1 miliar ku 10 jelema sabar ewang. Tiasa ngitung teh, Pak. Berarti 100 juta, Pak. Per orang tuh 100 juta. Tinu 10 teh asa urang teu narima. Moal saya mah, gelo sia mah. Pan kitu ngomongna. Ka jelema nu jujur mah. Itu cerita seperti itu muncul di mana, di sana sini. Jadi praktek ketidakjujuran ini sudah luar biasa terjadi di mana-mana. Bahkan ngobrol teu sampurna, lamun ngobrol teu make waduh pan kitu, Pak. Teu sampurna, Pak. Ngobrol lamun teu make waduh teh biasa. Tes biasa, Pak. Waduh. Nah, padahal Allah Subhanahu wa taala sudah berfirman di dalam surat At-Taubah 119, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shodiqin. Hai jalma-jalma nu ariman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah, jadilah kamu bersama orang-orang yang jujur. Ku Allah teh disuruh, sanu diseru nu dipanggil ku Allah teh amanu, jalma nu iman mah kudu babarengan jeung jalma anu jujur.
komunitas negara komunitas jujur, ulah komunitas anu teu jujur. Sebab firman Allah menyerukan seperti ini. Kenapa harus bersama orang yang jujur? Bulan Desember iya sabaraha menteri nu ditewak. Tuh, doa. Lain rapal eta. Di mana eta apa? Dah sampainya. Bakal oh insya Allah Pak nami mah. Pan bojo ge hoyong keneh bapaknya. Nami Pak nu kitu mah. Duka teuing sabaraha urang tah nu merentet. Anu tad nu kamari oge kenging ku KPK opatan bae kenging berantai nanti ka dieu. Duka sabaraha Pak. Itu cerminan kenapa Presiden Jokowi mencanangkan revolusi mental. Kalau bukan seperti itu adanya Pak. Jadi jujur teh barang langka, sesah, barang langka. Padahal jujur itu adalah istimewa. Jujur itu istimewa. Dan Allah sampai memanggil semua orang beriman, di samping harus bertakwa, maka orang beriman harus bersama-sama orang yang jujur. Sablamun teu jujur bisa iman kabawa Pak. Kabawa ku itu kudu teu eta maksudna teh. Kababawa pan gaul jalma mah kumaha gaul. Nah, jalmi kumaha gaul Pak? Gaul jeung kiai santeutana jadi santri pan kitu nya. Gaul jeung bangsa santeutana maling hayam pan kitu. Copet pan kitu kababawa Pak. Pan aya film preman pangsiun itu teh mantan unggul kan Pak kadina teh tararobat saroleh gitu kan gitu sama gaul Pak. Orang mah tergantung gaulnya dengan siapa ia bergaul, maka jadilah ia seperti itu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, padahal kejujuran akhlak yang paling utama dalam kehidupan ini Pak. Dan kelak akan mendapatkan tempat yang terhormat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terhormat Pak tempat oge Pak. Lain tempat anu naon nu biasa-biasa, tapi terhormat di sisi Allah. Sebab di dalam surat Al-Maidah 119 juga dikatakan qala Allahu hadza yaumu yanfa'us shadiqina sidqahum lahum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu'an dzalikal fawzul azim. Allah berfirman begini, inilah saatnya orang yang jujur memperoleh manfaat dari kejujurannya. Inilah saatnya orang yang jujur memperoleh manfaat dari kejujurannya. Apa manfaat dari kejujuran itu? Mereka memperoleh surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya, dan wajwajum radhiyallahu anhu, Allah ridho kepada mereka dan mereka pun ridho kepadanya. Itulah kemenangan yang besar. Jadi kejujuran itu akhlak yang mulia sehingga Allah mempersiapkan tempatnya yang terhormat di sisinya berupa surga. Hoyong ke surga? Hoyong teu Bu? Laras eta kan surga mah cek dina hadis al jannatu huffat bimakari wan naru huffat bisyahawah. Keur kana surga mah dibentengan teh sagala haroream. Keur kana pi surga mah dibentengna teh sagala haroream. Sagala haroream mereka masjid hoream, rek ngaji hoream, rek salat hoream, rek tahajud hoream. Pi surga mah hoream jeung hoream Pak. Karaos teh ku Bapak. Tuh, jujur tak? Luar biasa. Wan naru huffat bisyahawah. Surga mah dibenteng teh ku sagala kahayang Pak.
kabita Pak batur boga pamajikan 2 nyaho pipaseaeun jeung modal nyandung mah naon cing Pak nomor 1 eta teh jujur teh nyaan sing suwer ya mah Pak nyaan ya mah laras ya mah Pak. Ada yang curhat ke saya, ada yang curhat Pak, suaminya menikah lagi. Ustaz, yang aku prihatinkan dari si suami saya itu berbohong kepada saya. Jadi kata kunci pertama untuk meluluskan keinginan untuk memadu atau menikah lagi adalah tidak jujur. Ibu pernah bohong ke suami? Jujur atuh, jujur. Ka ibu heula narosna pernah henteu wadul ka suami. Tara sakepeung teh atuh sakapeung. Enak ka bapak pernah wadul ka istri? Coba kieu urang gambaranna kurang. Bu, lamun ibu dibohongan ku suami ibu, bohong suami ibu, ternyata suami ibu menikah lagi, apa yang dirasakan oleh ibu? Bisa orang buka-bukaan ya malah kumaha tah? Nyeri hati teh Bu? Nafsu teh Bu? Amak teh Bu? Berarti ketidakjujuran itu memunculkan satu kekecewaan, kemarahan, stres, sedih. Nah udah sok sebutkan. Tuh, galau. Jadi akibat dari ketidakjujuran itu seperti disebut tadi Pak. Ini akibat ketidakjujuran itu akan melahirkan seperti itu. Sok Pak, Bapak ngawadul Kak baju Bapak seumur-umur. Ayo seumur-umur malah geus jadi biasa mere pamajikan oge, lain. Ada Bapak salaki urang mah geus kitu atuh jadi geus maklum wadul teh kitu. Geus jadi kebiasaan. Bisa jadi kan seperti itu Pak. Geus ngamaklum. Naon sing akibat ngamaklum kitu? Bogoh da mun teu bogoh mah balik. Iya kan Pak? Demi cinta. Jangankan keur ngawadul, mati pun oke. Itu cinta. Oh itu keur bobogohan baheula gitu kan. Ya seperti itu Pak. Ya. Yang patut dicontoh adalah sosok Nabi Muhammad Pak. Nabi Muhammad itu orang yang jujur Pak. Sehingga Nabi Muhammad digelar Al-Amin Pak. Jujurnya itu tidak pernah berdusta. Tak pernah ngabohong Nabi mah tuh Pak. Beda jeung urang. Beda seutak seetik ngabohong, seutak seetik ngabohong, seetik ngabohong. Mun dikumpulkan mah jadi gede ngabohongna teh gitu. Nabi Muhammad tidak pernah berbohong Pak. Dan itu dijustifikasi oleh pernyataan Abu Lahab. Ini justifikasi bukan umat Nabi Muhammad yang memberi gelar Al-Amin si jujur teh. Lain Pak. Ini tercatat dalam sejarah. Dan sejarah disebutkan judulnya ad-da'watu jahran, dakwah secara terbuka Pak, terang-terangan. Nabi Muhammad mengundang seluruh masyarakat Quraisy dan pemuka-pemuka Quraisy untuk datang ke satu tempat yang namanya Bukit Sofa. Nutos ka haji mah apaleun Pak. Sofa itu tempat sa'i, dimulainya sa'i dari Bukit Sofa. Kan Sofa mah kitu Pak tah, tiluhur mudun ka handap, lengkop. Pan upami nyarios di Sofa teh katinggal nu nyarios teh. Tah dikempelkeun we masyarakat sareng tokoh-tokoh Quraisy teh. Satu pertanyaan dilontarkan oleh Nabi Muhammad pada awal pembicaraannya adalah hal tusaddiqunani? Apakah kalian masih mempercayaiku? Jawaban Abu Lahab ngacung itu Pak, majarabna alaika kadziban mundu nasatika. Kami tak pernah melihat kamu berdusta, tidak jujur sampai saat ini Pak.
masa perkembangan kehidupan kamu sampai saat ini tak pernah kami melihat kamu berdusta. Pernyataan siapa? Abu Lahab. Ini sebuah justifikasi bahwa Nabi Muhammad itu orang jujur. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada dalam pribadi Rasul adalah uswah, suri teladan yang baik. Rek nyontok ka saha, Pak? Rek nyontok kasih Emmanuel Macron, Presiden Perancis, Sias Tahiyam, Lanatullah kan gitu, Pak. Rek nyontok kadinya. Pira ku can apa Emmanuel Macron? Gitu. Hanya sosok Nabi Muhammad yang menjadi suri teladan kita. Dan ketika modalnya kejujuran, maka apa yang menjadi kesuksesan Nabi Muhammad SAW baik dalam berkeluarga, berbisnis, dan membangun masyarakat Madinah pada saat itu, di antaranya satu modal adalah kejujuran. Nabi Bapak usahana untung jeng untung, Pak. Sukses dalam berbisnis. Kesuksesan itu ditandai dengan seorang janda kaya, Pak. Namanya Siti Khadijah. Wah, Pak. Mun orang mah ayeuna mah naon disebut katanya konglomerat, Sabila Naga atau konglomerat, Pak. Khadijah itu dulu konglomerat, Pak. Karena kejujuran itu berbuah keberhasilan dalam berbisnis. Pamana Abu Thalib, Pak. Punten-punten saras bade ngahianakeun. Orang hanya serba cukup saja. Tapi ketika Nabi Muhammad masuk di keluarga Abu Thalib mangna, salah satu di antara kesuksesannya adalah berbisnis Nabi, dan tidak diajak Nabi itu, sampai ketahuan bahwa Nabi itu menjadi ada tanda kenabian. Itu pada saat itu berbisnis ke Syria, Pak. Sehingga salah seorang pendeta Bukhara itu mengatakan bahwa ini calon Nabi karena punya titik tanda kenabian pada anak ini. Jaga, hati-hati kalau nanti ada yang tidak mau dan tidak mengendaki kenabiannya. Kan seperti itu. Tidak pernah Pak berbohong Nabi dina dagang nu teu bohong, tidak seperti di Indonesia tuh. Di orang Indonesia teh lain. Orang Indonesia Eropa. Di orang pat tukang jual meuli mah nu make kiloan. Ieu kiloan keur meuli. Ieu kiloan keur ngajual. Alasanana teu da ustaz cenah rugi upami ku ieu mah kitu. Pak, di orang sudah tidak jujur kan. Tukang bisnis tidak jujur. Demi Allah modalna ge 1000, Pak. Kata teh lebih kesumpah, orang mah sumpah demi Allah. Geus wadul deui padahal 1.500 dari Pak modalna teh. Kan kitu tukang dagang urang. Geus ilahar Pak di mana-mana. Bumbu dalam berbisnis. Waduh, Pak. Kok mau proyek-proyek mah Pak. Aduh, Pak. Ya Allah. Aspal nomor 1 dibalanyakeun nomor 3. Waduh teh. Tata kualitas pembangunan ancur-ancuran di orang. Liar Pak di Indonesia malah. Tong mikiran Indonesia lah liar lah. Rasul sukses berkeluarga, Pak. Membina keluarga luar biasa. Istri Nabi seberiji. Seberiji istri Nabi, seberiji Pak. Apa tuh? Orang seberiji. Nabi mah 8, orang mah hiji teh sukses mah hiji oge. Nabi mah 8 sukses, Pak. Urang mah karek diberi hiji, hayang 2 ge teu meunang, pan kitu. Riweuh pan ieu mah teh. Nabi mah 8, Pak. Semuanya 9. 9, Pak, Nabi itu. Tapi hebat sukses Nabi. Dina hiji waktu ya, Pak, ya. Ya, aya keterangan nu kieu, Pak ya. Nabi teh sumping, Pak. Teh acan tuang nanaon, Pak. Ka bumi Siti Aisyah. Aya tuangeun naon geulis. Aya urang sok nyebutkeun geulis teh ka bojo. Can pernah, Bu? Kepret.
Nabi maduh beken ka luar biasa ka bojo teh tuangeun naon geulis. Aduh akang hapunten. Dinten ieu mah teu gaduhna naon. Coba Pak. Apa reaksi? Kan moal dicarioskeun Kangjeng Nabi, urang heula. Urang reaksi lamun di imah gaduh bojo kemudian ditaros da ena naon, urang reaksina kumaha? Cokot gelah bebetkeun. Ai sia ngajedog ku goblok teh. Macam-macam Pak. Aya poci ditajo, hangat. Da eta mah gelas salosin, piring salosir hancur kabeh Pak. Atuh da akang abdi teh nuju teu gaduh artos, nganyuk heula tos dipercanten. Cing atuh ulah ka dinya wae itu kobrah ditu nganyuk teh cenah kitu. Kemana we Pak? Padahal dia tidak jujur terhadap situasi dan kondisi yang ada. Kalau sudah tidak ada mau apa Pak? Terima dengan tidak ada. Itulah orang yang jujur. Seperti halnya Nabi. Ketika datang ke rumah Siti Aisyah dan tidak ada makanan apa-apa, sudah. Aku akan meneruskan saum. Dan itulah saum yang diawali karena tidak ada makanan. Dan niatnya pada saat itu juga. Saum naon cenah Ustaz eta? Saum teu daya tuangan we patah mah. Saumna saum teu aya tuangan. Jadi we sunnah Pak. Jadi Bapak upami mulih ka bumi, di bumi dikersakeun teh dayana naon sedangkan Bapak teh can tuangna naon? Saum Pak, eta sunnahna Pak. Saum Pak cenah tuh. Sugan teh saha Pak, begorowok di pengker Pak. Saum Pak, teu makan cenah kitu. Ini jujur luar biasa Pak. Ini sosok teladan bagi kita. Tidak usah marah. Kenapa harus marah-marah? Memang begitu keadaannya. Kita harus jujur kepada keadaan yang seperti itu. Tidak bisa apa-apa. Ya sudah selesai. Kita terima apa adanya. Karena itulah sifat orang yang jujur seperti itu Pak. Wal amak-amakan, amak-amakan, di pamajikan ditampilingan. Aduh ya Allah. Tersuka tersudi aing balikan ka imah ka ditu tenggelan kieu mah beureun kitu Pak. Na jero hatena ada mah etaeun Pak. Wantuneun atuh. Nu katilu Pak. Nabi itu sukses membangun masyarakat Madinah. Luar biasa itu Pak. Di Madinah ya mah. Hebat kan Nabi. Pernahkah ada sahabat yang dibohongi oleh Rasul? Nah ada ceritanya Rasul berdusta kepada para sahabat. Gegetnya dedeh cinta Kangjeng Nabi itu. Dedeh banyak cinta ka Nabi itu. Dan memang seharusnya seperti itu. Dina hiji pertemuan Kangjeng Nabi teh nyepeng pandangan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab nyarios kieu. Ya Rasulullah, Allah dan Rasulnya lebih aku cintai kecuali diriku sendiri. Cek Umar sugan teh pernyataan eta teh bener. Cek Umar teh dan maklum Umar mah orangnya pintar cerdas Pak. Lain gitu Umar. Allah dan Rasulnya lebih aku cintai daripada yang lainnya termasuk diriku sendiri. Engkau lebih aku cintai dan Allah yang lebih aku cintai daripada diriku. Tak benar gitu. Kenapa muncul seperti itu? Karena memang kejujuran itu Pak. Pan orang matak nineng kada jujur teh. Nineng Pak. Kadang-kadang urang rek bohong kada teu bisa ada saya mah jujur jeung katohian lamun bohong teh deui gitu. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali tadi, kejujuran dapat melahirkan ketenangan, kedamaian. Sebaliknya ketidakjujuran akan membuahkan kegelisahan, kecemasan, ketakutan, kemarahan. Adem Pak jujur, aduh Pak, adem nikmat Pak, teu hariwang. Yang model kieu Pak ya. Ya jelema nu teu jujur. Tahapan-tahapanna kieu ya. Lamun urang katipu ku jelema nu teu jujur. Lamun urang katipu ku jelema anu teu jujur.
Dina hiji waktu urang titip artos ka hiji jelema sebut teh si A. Urang teh ngahaja papangi jeung si A, Kang. Cek si A teh, naon ciga anu bingung akang mah? Nyata keur bingung, kunaon make bingung akang? Ieu rek nganterkeun duit 10 juta. Mangkaning butuh engke sore. Ieu duit teh kana bangkeun geus teu bisa. Gampil Kang, cek si A teh. Wios ku abdi, kurang jajakeun. Benar daek teh ngajajabkeun duit. Mohon abdi kersa. Sok atuh daek mah ieu ongkosan. Ongkosan ya Pak. Keur ngobrol kitu katingali ku tatanggana, Pak. Tah, katingali ku tatanggana. Leo si A teh bere ongkos segala rupa, artos 10 juta dipasihkeun, Pak. Mangkaning duit teh menang nyeuman 10 juta teh da usum corona mah koreda asapan. Terus kitu teh. Lain Kang tadi ngobrol jeung si A. Aya naon Kang meni serius kitu ngobrol teh gitu. Nyata, ieu mah dongeng, Pak. Ieu mah dongeng. Kan ada lain sejarah ieu mah dongeng ieu mah. Naon teh meni serius kitu ngobrol teh nyata Kang teh rek nitipkeun duit ka lembur 10 juta ka si A, malah diongkosan segala rupa si A teh. Kitu teh. Akang dupi akak terang teh si A. Nah gitu si A teh blak dicaritakeun geus nipu kasih ieu disebutkeun tah ku tatangana teh si A teh geus nipu ka dieu nu bener. Ari akang yo ku abdi teu kudu mulai gelisah Pak. Si akang mulai gelisah. Alah, jangan-jangan si A ini benar orang yang tidak jujur. Jangan-jangan uang yang 10 juta anu menang injeman teh tenapi, Pak. Mulai gelisah, mulai khawatir. Kadituna kuduna jam sakit teh geus nepi ditelepon ka ditu. Can aya wae stres, Pak. Mulai stres. Karena waktu dijanjikeun ternyata uang itu tidak ada. Sugan we isuk bisi aya naon di jalan, tap. Isuk-isuk telepon deui. Ternyata tidak datang. Yakin bahwa si Akang itu tertipu oleh si A. Kemudian apa yang muncul? Kapanggih ku aing ieu tah. Marah kan? Betul seperti itu, Pak? Pasti. Ketidakjujuran akan menumbuhkan hal-hal yang seperti itu. Tapi kejujuran, damai, tenang, tentram, nyaman, teu sieun. Luar biasa Pak kejujuran itu. Mending mana teh jujur yang jujur sok. Mending mana atau tengah waler Bapak mah mending jujur atau teh jujur. Padahal Pak ajal mana teh jujur ngawadul teh tanda-tanda munafik Pak. Ayatul munafiki salasun idza haddatsa kadzaba. Ayat tanda munafik itu ayat 3, lamun ngomong bohong, kalau bicara suka dusta. Itu salah satu tanda bahwa dia itu keranjingan munafik, Pak. Luar biasa, Pak. Ini contoh kejujuran ini. Dina hiji waktu Khalifah Umar bin Khattab teh turun, Pak. Hayong ningal kondisi rakyat. Mun istilah ayeuna mah istilah Presiden Jokowi mah belusukan. Belusukan Pak, turun ke handap tah. Turun gunung, nyamar seperti masyarakat biasa. Tapi da kapanggih Pak, masyarakat biasa sareng anu intelek mah benten Pak. Bakal kapenak begitu. Turun terus lungsur penak sareng penggembala nungangon, tukang angon. Sok tukang angon pejabat lain. Kanes. Tukang angon masa sekolah nage, sikana mah teu tamat SD-nya. Itu model urang zaman kiwari. Lamun ngajar teh di sekolah kudu S1. Lamun ngajar di perguruan tinggi kudu S2. Kadituna aya kudu S3.
kaditunya jadi profesor, kadituna kudu S. Ketika senaon tuh. Es teler, kadituna teleler gitu. Nah, turun bertemu dengan seorang penggembala dan kemudian Umar mengatakan, "Hai nak, sini. Tuh kambing itu Bapak beli." Kambing itu beli Bapak. "Pak, mohon maaf, kambing itu bukan punya saya, punya majikan saya. Nudunungan abdi Pak punten moal diical." Jang. Bejakeun we tah. Domba teh dihakan ku ajak. Selesai pan. Percaya moal dunungan hidup ka hidup. Pasti percaya tina 100 eueuh hiji pasti percaya. Wajar dah hal yang lumrah di dahar ku ajak mah. Tak iya duit. Pak punten kekeh heula Pak punten. Eta jalma anu tukang ngangon teh nepikeun ka naros ke fa ainallah. Erek ditempatkeun di mana Allah? Nah kinten-kinten Allah mal uningal ka urang. Eta Umar bin Khattab ngudupruk nyuuh Pak. Sampai bertanya, masihkah ada orang seperti ini di akhir zaman ini? Kata zaman Umar bin Khattab sudah disinyalir kebohongan itu terjadi di mana-mana. Keun Pak. Eta kebohongan dina agama ge seueur Pak. Nu ngaku nabi, nu ngaku rasul. Di Bandung geus aya pan. Sahabat apal keneh? Ahmad Musode. Nah di zaman Nabi aya nu kitu? Aya kade penuadul kitu teh. Nepi ka kiwari ge anu ngawadul. Hiji Musailamah Al-Kazzab atau Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu tokoh pendusta di Madinah itu, luar biasa. Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Si Abdullah mah punten bilih nami Abdullah disikeun ku ustaz ya. Bilih nami punten. Ya masana Abdullah di dieu, nu di ditu zaman Nabi. Eta Abdullah bin Ubay bin Salul teh upami sumping ka masjid sasarangan sareng Nabi, lamun uih ka lemurna ngaku Nabi Pak. Nah, seperti zaman kiwari we lah terus. Kebohongan dalam agama pun seperti itu. Dan itu terjadi. Geus ngabohongkeun kana ayat Allah, ayat Allah diganti. Dua kali syahadah diganti, ditambahan Pak, dibohongan. Zaman kurang-kurang Syiah gitu. Nah, dina hiji waktu mah kudu dipanggil Ustaz Amin tah. Sina ngabejer-bejerkeun kedorakan orang Syiah sok di dieu tah. Rekomendasina gitu, Pak. Lamun urang hayang apa? Atosna cacaan tak sok mangga. Ya teman didinya bab Syiah, Pak. Molotok aja nama. Itu kebohongan dalam agama seperti itu. Kebohongan dalam rumah tangga banyak. Nah ketika Umar bin Khattab itu kemudian mengatakan seperti itu, ini sebuah cerminan Pak bagi kita. Kok eleh ku penggembalanya banyak. Dah bodoh merenya teu apaleun kena duit gitu. Lain teu apaleun kena duit meureun. Ya. Da apal kena duit mah. Coba sabeungarna ge tukang ngangon Pak. Komo lamun dombana teh dijual 2 kali lipat pamana teh nya lamun ieu 1 juta kan ku bapak mah jadi 2 juta bejakeun we ka dunungan anjeun ya diakan ku ajak. Wah zaman kiwari mah sawios Pak 500.000 oge itu kan bisa seperti itu, berulah seperti itu Pak. Laporan fiktif sudah biasa terjadi. Laporan fiktif bener ente atau ngawadul namanya juga fiktif. Wadul mah wadul fawailul lil mukazzibin, neraka bagi orang yang suka berdusta. Nah, itu sekelumit
cerita-cerita yang dibalik sekelompok itu masih banyak cerita-cerita lain tentang kejujurannya. Pak, ketidakjujuran penguasa Pak, orang dongengkan ada cerita, ini ketidakjujuran. Ketika Siti Julaiha namanya jatuh cinta kepada Nabi Yusuf, merebak yang Siti Julaiha diperkosa oleh Nabi Yusuf. Cek hakim menentukan di mana Quran, Pak, kalau bajunya robek di depan berarti dia memperkosa. Kalau bajunya robek di belakang berarti dia mau diperkosa. Ayah laki diperkosa. Ayah teh eta diperkosa teh eta hiji-hiji nah dan Al-Quran mah. Ternyata itu ketentuan hakim, dan hakim menentukan tetap ada kumaha penguasa. Yusuf bersalah anger sok sanajan bajunya robek di belakang, Pak. Arek kumaha korupsi apa hebat, Pak, boga kekuasaan gitu. Jadi bener we tungtungna teh ka ditu padahal teu bener, Pak, gitu. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kemudian jujur itu tiket ke surga. Jujur teh tiket ke surga. Kata Rasulullah SAW, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannati wa iyyakum wal kadziba fa innal kadziba yahdi ilal fujuri wa innal fujura yahdi ilan nari. Alaikum bisidqi, kalian harus jujur. Kata siapa? Kata Rasul, Pak. Jadi orang teh diparentah ku Kangjeng Nabi sangkan orang teh jadi jalmi anu jala lucu. Nah, maka dipiwarang jujur. Fa inna sidqa yahdi ilal birri, karena sesungguhnya kejujuran itu mengarahkan Anda kepada kebajikan, menuntun Anda kepada kebajikan. Itu kejujuran, Pak. Dan kemudian setelah mengarahkan kepada kebajikan, wa innal birra yahdi ilal jannati, dan kejujuran itu mengantarkan Anda masuk ke dalam surga. Jadi dengan jujur itu tiket ke surga. Jadi di dunia keneh ge, Pak, tiket surga teh tos diraih oleh kita. Dengan apa? Dengan jujur. Sebaliknya, tiket neraka pun kita dapatkan di dunia. Kenapa? Wa iyyakum wal kadziba, hati-hati kalian tidak boleh berdusta, tidak boleh bohong, tidak boleh tidak jujur. Fa innal kadziba yahdi ilal fujuri, karena kebohongan itu mengantarkan Anda kepada kedurhakaan. Jadi kebohongan itu, ketidakjujuran itu mengantarkan kepada kedurhakaan. Doraka, Pak. Dan jujur bohong apa? Sekali jadi tilu jadi genap jadi 12 jadi 24 jadi 48 jadi 80 genap terus kayak gitu. Mun papangi jeung ieu teu jujur sakata papangi jeung ieu namahan jadi 2 jeung ieu jadi 3 terus apa nu si ieu teh ngomongkeun deui nu teu jujur urang ka bawah deh gitu mimitina saurang tah jujur mah kitu Pak. Waduh ka bawah teu jujur. Nah, hati-hati kalian tidak boleh berdusta, karena berdusta itu mengantarkan kalian kepada kedurhakaan. Dan kedurhakaan itu mengantarkan kalian masuk ke dalam neraka. Berarti tiket neraka pun tidak dapat di dunia. Demikian juga surga, sudah didapatkan tiket surga itu di dunia. Satu, kejujuran adalah tiket surga dapat diraih di dunia, demikian juga tiket neraka bisa diraih di dunia dengan kebohongan. Jujur kasaha, hiji ka Allah, orang teh kudu jujur teh, 2 ka Rasul Allah, katilu ka sasama pan gitu, Pak, jujur teh, terus gitu Pak ya. Jujur ka Allah, urang geus sumpah can ka Allah. Asyhadu alla ilaha illallah
Aku bersaksi, berjanji bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Rek ibadah tereka saha ke Allah. Tidak ada yang patut diibadahi, hanya Allah. Itu janji kita. Harus jujur. Hari ibadah tekan seueur, Pak. Seueur ibadah teh. Oh, seueur. Lain sholat wungkul, lain zakat wungkul, lain haji wungkul, lain saum wungkul, Pak. Tolabul ilmi ke ibadah. Bahkan hebatnya tolabul ilmi. Saya dapatkan sebuah hadis nih, baru ingat nih. Siapa orang datang ke masjid untuk tolabul ilmi, maka ia akan dapat pahala seperti pahala orang yang berhaji. Hebat, Pak. Baru dapat tuh hadis, Pak. Siapa orang datang ke masjid untuk tolabul ilmi, maka ia akan dapat pahala seperti orang yang berhaji. Luar biasa, Pak. Ya ilmu ya kadang, Pak. Itulah pahala orang berilmu. Bukan saja mencari ilmu saja, Pak. Dina ayat kieu nepikeun ka Allah mah punten, Pak. Nepikeun ka Allah ngabibita, Pak. Saking manusia harares teh ngabibita teh biasa nama. Di bibita mah biasana sok longgar, Pak. Model kieu Pak ngabibita. Budak urang teh hese rek sakola, Pak. Teh budak teh habenagen lah bahasa Belanda nama habenagen budak teh. Pan Belanda mah rada kitu, Pak, habenagen. Habenagen teh tedakeun ini sakola gitu. Oh cicing wae budak teh. Mun bahasa Garut mah jedog teh, Pak. Urang Garut mah sok kitu, Pak. Nah, bahasa ilahar sapopoe teh Pak tong aneh, Pak. Di Garut mah gitu. Nah, mun si lain teh ngajedog wae kitu. Suruh sepuh teh. Ini siang ngarit ka ditu. Sepuh teh ilahar Pak di Garut mah. Dah memang gitu bahasana di Garut mah. Ya urang Garut kade, Pak. Kadenya ya urang Garut ya. Buka kartu we, Pak ketua ya. Nah, jang kunaon teh sakola. Hideung budak. Tah. Ditanya 3 kali gede kene. Keluarkan duit anu biru salamar terang nu biru. Seberapa anu biru teh? Rek sakola mah, bareng sakola ya. Nah, udah disamar, Pak. Kawak bawa. Ini sekolah eta teh motivasi. Dina Al-Qur'an aya motivasi ibadah. Ayatna masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang menginfakkan harta di jalan Allah seumpama menanam 1 biji kemudian menghasilkan 7 tangkai, setiap tangkai ada 100, berarti 1 biji melahirkan 700. Ganjaran Allah dari 1 biji akan diganjar sampai 700 kali lipat. Nah, maka dibebita gitu model budak tadi sugan we daraek infak kayak gitu punten Pak Ketua. Sugan we daraek infak gitu ieu teh dibibita kitu teh da biasa nama jalan masuk karorean. Melilek 10 kilo, Pak. Lauk 10 kilo teh 250.000, Pak. Ari kana kencrengan ukur 5.000, ceng gede mana, Pak? Kana kencreng masjid jeung meuli lauk 10 kilo. Masjid pas jelas bisa beli lauk bisa beli lain eta mah. Pan gede keneh lauk daripada kana kencreng. Pengalaman ustad eta. Ningali batur pengalaman teh kitu. Bener, Pak. Jangan tersinggung, seperti itu. Sampai Allah memotivasi untuk memberikan pahala 700 kali lipat. Sangkan manusia getol infak. Infak ten wajib, anu sunat, Pak. Tuh. Nah, seperti itulah. Ibadah itu, Pak. Beribadah kepada siapa? Kepada Allah. Apa bentuk ibadah? Nah, salat benar teh. Pan orang teh sudah berjanji, Pak, bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah yang harus ditiru, dicontoh dalam segala langkah dari ucapan, tindakan, perbuatan. Itulah janji kita. Implementasinya harus seperti itu. 2 kalimat syahadah itu. Orang ibadah, ya ibadah disebut ibadah tadi, yang rek ibadah ke Allah, kumaha wujudna ibadah teh. Pan kudu ninggal ka Kangjeng Nabi, sebab implementasi ibadah teh dicontohkan ka Kangjeng Nabi. Seperti salat, sallu kama ra'aitumuni usolli. Seperti dina haji, khuzu anni manasikakum.
Salat aranjeun kudu ningali kumaha kaula salat. Haji sok praktah corokot ku aranjeun. Tata cara manasik kaula keur aranjeun. Pan kitu dina haji. Sudah seperti itukah kita ibadah sebagai wujud perjanjian kita bahwa kita jujur terhadap janji kita. Terus gitu encan salat. Seperti yang dicontohkan ku Kanjeng Nabi, timimiti takbir rukat salam. Bapak-bapak, saya sudah merencanakan nih hasil rapat kemarin. Pak, hidung-hidung teh direktur, itu direktur kade. Yang beja-beja direktur naon terusan? Direktur program siaran dakwah Persis TV. Osok ngetel YouTube Persis TV, buka YouTube, ketik Persis TV, tampillah di itu Ustadz Jaya termasuk menyarita ayah pek. Nah, saya punya program dan sudah disetujui oleh beliau Ustadz Jaya, kita akan merekam bab sholat tinggal witan wudu sampai selesai sholat dan zikir setelah sholat, mungkin beberapa episode kesininya. Kalau Bapak ingin tahu jelas bagaimana sholat Nabi, nanti kalau sudah tayang ikuti itu. Atau terus gaduh risalah sholat dacan, sanut dacan kacung, muali pasihan muali atau komo nu dacan gaduh muali pasihan mual ngacung jangan ustad. Nah, itu risalah sholat hasil kajian. Apa yang dikatakan solu kamariyatu muni usolli, sholatlah seperti kalian melihat aku sholat, buka dina risalah sholat. Begitulah selamat ibadah orang sebagai wujud janji kita, jujur kita kepada Rasulullah SAW, dan juga di hal yang lain. Paingannya jujur teh karena surganya, duh paingan dah gitu bening jujur teh, pantas karena surganya dah gitu bening jujur teh. Coba jujur ke sesama. Pernahkah Nabi Muhammad berakhlak tidak jujur? Tidak, Pak. Kepada masyarakatnya jujur. Di akhir wafat menuju damang, Nabi mana bikin kang ngomong nyarios kieu. Cing saha di antara arajan nu pernah tersakiti. Sok enak tersakiti. Terus sahabat, abdi Gusti, cenah kitu ngacung. Ke dia. Abu Bakar nyarios. Sok balas banjir. Naon balsarana? Ya kuring. Gantina. Komo Umar mah sangkrok harupa. Kapan? Entah Rasulullah. Maka tingku dedeh kunya aku cinta ka Kanjeng Nabi dibikin nanonkeun jiwana, ragana. Entah Rasulullah. Kaulah sok. Wartia coba kawantuna ageng da urut preman atuh. Tak iya preman pensiun tak iya Pak. Contohnya tak apa pun. Pintu tobat, pintu istighfar tidak pernah tertutup, silahkan. Untuk beristighfar bertobat belum pernah tertutup dari Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu contoh Umar bin Khattab dasar luar biasa. Haling KBOG, cari. Kena sih nak apa? Kengkeng Nabi teh. Selangkrang ya Pak. Naon anjeun teh? Ti payun teh nuju Gusti nyedah nyakal pecut dina kuda, beuteung abdi teh kapecut ku Gusti. Kapecut teh dihaja Pak, kateungel gitu kapecut. Gitu tah. Sok atuh. Dina naon? Dina patuhangan Gusti. Sok atuh buka. Geus dibuka teh digabruk Pak, dicium. Sabab gaduh cita-cita sahabat hayang nyium patuangan Rasulullah, lain ngabales Pak. Da siga namanya geus ruwah sadayana oge. Dina kondisi Nabi Muhammad sedang sakit. Jujur kan Nabi Bapak? Luar biasa. Sakit pun silahkan dengan risiko. Silahkan. Pan orang mah disumput-sumput, Pak, disumput-sumput. Budak ditewak ku polisi. Nah, ada di bumi mata gitu, ada boya bukti nak kumaha, kan gitu. Tungtung nate teh jujur kan itu nama, kedah sabaraha ditebus, wulu, wow, punten Pak.
1 pasal, 2 pasal, 3 pasal. Kalau 3 pasal itu melanggar 3 pasal, ini 1 pasal ini sekian tahun, ini pasal ini sekian tahun, di sini pasal sekian tahun, dijumlahkan jadi 12 tahun. Punten Pak, punten. 12 tahun. Kumaha carana lamun budak dihukum teh bisa 2 tahun. Bisa teh? Naon teu bisa di Indonesia? Naon? Apa yang tidak bisa di kita? Geus tong diceritakeun lah, da bapak ge apal sadayana nu karek itu mah. Heeh. Komo pajan mah apaleun. Dununganana kan gitu. Malah boleh sebatkeun jalmina apa moal. Ngan contoh-contoh seperti itu betapa banyak di negara kita hal seperti itu. Dan permainan disebut mafia hukum terjadi di mana-mana. Itulah Indonesia. Bukan dari Sabang sampai Merauke, itulah Indonesia. Gambarannya seperti tadi Pak, eta. Itulah Indonesia teh. Nah itulah padahal apa susahnya sih jadi jalma nu jujur Pak? Apa susahnya menjadi jalma jujur? Padahal ketika jujur itu ketenangan, kenyamanan, keindahan hidup itu akan kita dapatkan. Daku jujur mah jadi musuh Pak. Pan tadi juga disebutkan ketidakjujuran itu memunculkan kemarahan. Kapangi ku aing cepat gitu kapangi ku aing asat ke. Nepikeun kan nyawa jelema Pak. Debt collector. Aya debt collector ku sabab ketidakjujuran. Kudu datang asake dibayar terus teka bayar nyawa debt collector. Aya kira-kira debt collector di dia. Mau alah piraku ahli masjid nyewa debt collector seperti itu Pak. Nyewa jelema tangan si A kan gitu sampai dapat rek hirup rek bae aku mamane tak aya duit tak buruhna aya nu kitu aya kenapa saking marahnya cik bade naros ke bapak bayar pajak teu bayarnya iya kopea kok 60.000 Pak genep PPN seberapa 60.000 Pak 60.000 tidak 60.000 teh 10% PPN teh Pak ieu teh mangkaning setahun 3 kali Pak 12.000 Pak setahun 3 kali 60.000 kali 3 berarti 18.000 PBB sabaraha Pak pajak bumi bangunan Bapak bayar teh sabaraha di berompak mah geus 3 juta Pak 1 tahun Bapak berapa sudah masuk ke kas negara masuk ke negara dipaling Pak kira-kira kumaha Bapak puas tak pernahkah merasa tersakiti oleh orang-orang yang seperti itu kalau merasa dia memiliki kita memiliki bahwa itu uang kita yang disetorkan ke negara dipaling duit orang ada kumaha sadar mah disebakeun cigana teh Pak disebakeun wah luar biasa harus sadar seperti itu jadi ketidakjujuran teh memacu kemarahan kegelisahan stres dan lain sebagainya mata cek Allah Pak pamungkas ya Pak ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Jalma nu ariman kunaon aranjeun teh ngaromong anu teu ku aranjeun dipigawe. Hartina ngomong tidak sesuai dengan yang diomongkan. Ngomong A tapi teu dipigawe. Waduh lah tuh mana teh berarti kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Murka Allah sangat besar. Kalian berkata apa yang kalian tidak lakukan. Jadi hartosna Pak berat kangge ustad mah teh aya teh Pak abot Pak ya teh laura lamun saya sudah mengatakan jujur maka saya harus jujur sebab sangat besar berkah Allah kepada saya ketika saya mengatakan kejujuran tapi orang teu jujur tak batur mah araneheun Pak hideung-hideung ge mantan anggota dewan gitu Pak hideung teh kan rektor Staipi teh Pak
itu jabatan terlawara. Itu anger we imah mah mertua indah Pak lebih kayu itu mata jadi dewan yang boga duit sabaraha karung Pak. Kalau saya tidak jujur milih wali kota dan darosada masih kena ku anggota dewan zaman kiwari anggota dewan lamun milih ku anggota dewan sabaraha Pak kira-kira pina mengabung lamun milih wali kota saya tikna 1 miliar Pak. Hayang sabaraha karun cek simkuring oge. Padahal tong aneh Pak, bawa rencangan simkuring setahun duduk di anggota dewan, tahun berikutnya bisa membangun rumah 1,4 miliar. Di mana duitnya? Mata kelonggaran Anwarudin mah geus teu betah Pak di anggota dewan, hayang keluar. Lain kehirupan ustad di nu kieu mah lain. Lain kehirupan ustad. Kudu kitu kudu riweuh Pak, capek Pak, kabawa ku batur ngan dipertahankan oleh semuanya gitu Pak, dipertahankan oleh semuanya. Mata wajar lamun Anwarudin teu boga naon Pak, sabab geus teken jadi ustad ge geus cukup sakitu. Teu kudu ka mana-mana. Jadi ustad ge geus cukup Pak. Leres padugi kayeuna, sok sanajan Covid. Naon Covid teh? Kosong piduiteun. Kosong piduiteun nyaan Pak. Nah itu. Tapi sukses kitu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa orang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan jalan keluar dan memberikan rezeki dari arah yang tidak pernah disangka-sangkakan. Tah, saya kan sapitenya. Seepnya tuh, zaman Covid ge seep sapina tah. Apaan kaleles ka Pak Haji kan itu pernah jeung Ustaz Jahe ngalongok kan itu. Masak silaturahmi ayeuna teh jeung Pak Haji ya. Alhamdulillah pakai tua tepang di dia ya diajak kan itu ke kandang sapi luar biasa gitu. Begitulah Allah memberikan rezeki kan Pak. Mengatur manusia. Penting kita harus beriman, bertakwa dan Allah tidak akan meninggalkan orang yang bertakwa. Nah, jam 8 Bu. Atau sok. Atau sebenarnya jam tebu 8 cekaplah 1 jam pembahasan kita. Nah, dari hal itu pilih anu bade naroskeun mangga. Sate acan ditutup. Mun teu aya bade ditutup. Ulang daya alhamdulillah kita tutup dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.